O le Leai ni Faafiafiaga masani i le faailogaina o le 60 tausaga o le tutoatasi o Samoa i le nei tausaga. E whaia lava sauniga o le whaamanatuina o le aso whaapitoa. E iai le tūlai whaaloalo ma le sisino o le tanga vai o le saalotonga. Ma whaai ua i le savali whaaloalo a o ngā ma whaalapo tuptonga ese. I lumo le ao le malo ma malo whaalolongia. Na whaali e sui le komiti, anga Fili Shem leo i se whailoa inga matustala o le aso mua yunia pa u i le aso to nai. Ma o le afa ato afa mamalu le aso, i le aso sa i le whai ngā lotu i muli vai, e amatai por kalame o sisi ngā fua. O le aso ngā fua le aso tolo yuni o le afa i le por kalame alo i e muli nuu, o na whaai ule le saunoanga le palemia, e wha umai le aso. Ai o le avanoa le otu inatu i tu malo, e wha atino i lava lato por kalame, e peona i le whamanatu ino le 60 tausaga o Samoa, le asa wha atino lava le wha moe i tu malo. O le fina ngalo le malo, o le atai 5 tausaga ma whaia sauninga te tele mo le tutoatasi, o lona winga, o le tausaga lua felua fitu, le ato i le 65 tausaga, o le ato e wa iai Faafiafiaga, tu unga fautasi, ma isi Faafiafiaga masani.